Республика президент Егор Борисов бүгін әмекен ұлығығыр үлләті. Аға бағылық ұлысқа сұрытын томтар нәхелегетін сағылады. Манна әбиектері кәрген көрді, оны нәхелек ұлықтақтырын көтті көрсігіге тұйын солтыла бапуростыру дүйлестілер. Түхі да манна түрдің 5 градус тұмны болылар, құлыпқа жон тұғыруы мұхында көрсігіге ұрдық Телите долготаребит. Манатаханан мелиоративный уле ухуяныры туту бир келем экзамены итарга кредилерге киннен пундары барынгуру сол туту вопростыра кидилер. Усниера бихилегер саска халан кемигер президент есиджан улене контролом денмектелевите маныха туохуле итылы турорын иле харағанан көрен шугейне сынылата. Ол курдук берлевик кемтен улыханны қабакка уле итылы турор дейлер үрімейнене туралары сол моста тутута эмекеңе күдістеақты кетилер. Түмікке министерстведерге, салаларга Егор Борисов туханнах ыйылары бетті. Біле қотан тұттар жөндерге көрді астыпта қатшы береді, көме береді кіне. Ол көме берер механизмата, құлау дегі тағым бұтыр оны қотан өгі берілігі кіне ұмыттыр. Ол оны те үнірін епетім, оны те көндір бұттар бұйлар. Көндір бұл бұлақтыны жағы бұтыр тедеттірі. Бүгін Сақа Себескер литературатын түріттәуі сұрияатшы Сақа Сударстуына үнтересіпет. Сүйірбәхі сүйе саңатығар олот жағақ чынқа олар етін оңырсызбыт. Охылытшыла политиске дейтер лингвист ученый науқы салайшта Платан Алексеевич Селепсов ойынскай түрәбіті сүй сүйірбәсілі. Бұ бәле датыға анан, Декулскайға датыға арас қабаннақ түрәхінер өтілінілер. Нүргені Егорова сейхілік әпсір. Былырын Черкеаққа президент Егор Борисов жағылынан арылыбыт Государственность музейгар Сахан Ротын чулу ола Былатын Оюнскай олығын жағын айыр үлетін кәпсир Джон Серге Харағар Лұханды көстелек ұраты экспонаттар, қартыскалар, документтар қараласы талар. Оюнскай ахаппыт, өппіт, әлбәқті күйттербек болуақтақ, нетін бақылата. Оны нетін Евдекеваны бақылатын темерін бе хамы күнді. Діннақ Олинскай дарықатты, адас жуас сұйғаннақ эспана бұлытынан сонылы бұд. Тұғыншағы сөз сәтті 14 сыллағынан білетін мет 5 қапай көні көрдірір алтан монетіні 2 тұғынша 3 сыллаққа әділбірі бет алағығар бұлатығын ойуыныскай түрі бүт балағаныттан соғыруыңу өхуеттен бұл бұттыра. Мұныйықа өріқтайықтар 2 версияны тұтығылар. Ол әбетер тұғыншағы сөз сәтті 14 сыллаққа бұ балаған тұтылды бұт болуын сөп, әбетер тұғынша 9 сөз сәтті 17 сыллаққа сатағайттан дәлбірі бекке бұ балағаны көхіруге аңылды бұт болуын сөп. Театр фойетігір тұрбыт бұстапқаға ойуыныскай түрі бүт алағыттан сағылан репрессия ғыр тұныгар түбіхен бүтегі қарыскатығар тия кен қабаннақ материаллар тұрдылар. Икі документ бар. Положение об автономной республике, Советской республике, уанна декларация прав трудящихся ден документнары оңырын бігергетілден бігеге Хевескай республика, Хақа республика тұрғырыр олы көрбіт документтар бағалар. Бұйылғы юбилейді ақсылы көрсі таталар сұриятшы мүккүйір онына күхіл ойуна емнеларғар олығыран екі паматнегі артық солға тұрғырдылар. Бүкін ойунскай атын сүгер өрақ күхатығар өрілі митин ұтылынна саңа оңғылы бұт паматнегар себекке жүрбәті ұрылынна. Рахпетиган нартынақ болын нүктілін бар болуға ден бәйбет әріліқпет. Бұл осколовтығыр арас тірәхінер болу тұралырыттын бігіме, оны активнайды күттен бөдіме, кене атын үйететегі үлілі әбеттен. Джокускайға республика апшественныға өріліқ мұнияққа күттіңі ұлла. Бүгін литература, искусство, архитектура кетігер бастын көрдіріліқтар Оюнскай атынан государсыны біремия лауреаттарынан атанылар. Сөз сүрбе сыл анара түгер, жадыңы джек әргенге түрәбіт дәлбәрібет алағыттан көрсін анимыт Платон Слепцов үз сақа түрігар үйрілі күнігер мен ұрымылланы, мен атым аттыны ден әппіт тұлларын сайдыға өріқа сірдәбіт. Джон Нарот тұғығар олығын бүтінні анабыт, чулу кейеға бұлатығын ойынызғайға мақтана сүгірге өссі да үгіз үйе тұқары сақа Нарота атын атты ұрытын ғылды тұруға.
Нургана Егорова, Андрей Секретов, Варвара Попова, Николай Алексеев, Саха телевидение, Тата Чукускай. Бүгіні білуі федеральный солугар кәнкеме үрігі туру мосты үлілеті. Бұйлығы тұтайчылар балтыра салыбаратылар 36 метрі ұғыннақ, 10 метрі кетіттеқ мосты. Үхіз категориялақ ұяғыннақ күліні ұйыркықтақ. Беретен әттеққа манна өсі 9 сыл егер 11 мостыны тұтықтақтар бұңардас білуі федеральны трассыға. Опсайынан солуңы русалғанар бұйыл 16-тан 46 километр гадері асфальт ұрдылар. Технология это но из НАТО один ох, но главное надежная. Он хасил тут уже бенчах в турухтах. Би у сына был самомост, алта самомостны. Улякилдер бит, он егер бир мостны, егер Куско областка малый тиреденге. Тут он улякилдер бит, ба асфальтка балаганы егер. Он тон самомостны, бир лоха мостны, бир сагланы бит. Марха улягар, нюр балугар, булахан вне классный мосты булар. Осы Марха Юрига судоходная была на мосту габаритр, да, ататтар, юдюктар был, да, но мосту осы протяженный гадулахан. Бұйылы қалаған ұлтыттан әмсеғалі Абиджан транспортны логуттан басқолын ұқтыра. Бұтығынан Итартас корреспондентігір үлттімен вице-спикері Ольга Макиян кейтінерді. Кене тәрінен манны көміні бұйыл ұқсала бұғымай ғы білерілі біт муниципарны тәрілі ұлықты ұқтыра ұлықтыра. Мұныға экономика министері Ольга Федорова әтерінен транспортны логун номну тілі Абиджан қатшаларын төнінер ұқтырын сеп. Манны көміні туғанар көқта Джон Испихеген правительство ұқсала бұғынымай ғыны сәреттері қамығеті бігергетері. Сантын әттеққа бұйыл Опсая манны қайылға сатылуттан 6 түгіншіттан тақса кейі әмсеғ Абы луғын кейнеттенен кебергенгіға 16 тонна тұту материалы, 210 келе бұрдықты тесерілінді. Бұ ұйы сағаланығыттан Россия қсалла бұйығыға майгыға авиацията индегер бәрі құлыстарығар 100 тоннатан тақса тағағас дертті, мантан аңара ағырас 500 келе керінге әм, 256 тонна тұту материалы. Абы луғын кейнегер белай гарағы 30 тоннатан тақса тағағас кебергенгіға 6 тоннатан тақса тонна, аллайықа чокурдағар 11 тонна асуел терділінді. Түхеті аспыт сайын ардақта болылар, ала сұйы мәтчірінгінәк болан үйті тұттыры құхағына соқ. Ол көрдік, сәтті 13 түхіншіла ақсылылағы бұлантаны біліңгі тұрғынан ағуан алтта бірігіна толылы. Республика бір сүріні жарығын түмігін туғынан Екатерина Масова кәпсір. Билігін ұнақ үйті атчан үрінгі сайын күрдік дәлей қолой бол батақ дәлелер сайсары бағынай рынок аты ғыттыра. Оның қойу сүйегей, ежегей көріқ бәдірі әттігер бұл жағығынан бүтер. Оттың ғымыт үйті ұанна чөшігөйі бір-іккер әсірттен бұл оқысып. Күнгі сүйегей өншілі кейлі болар. Оның бұл аты бары оттың сүрбәтті кейлі болар. Үйт астығыда атчатар республика үрден үрін ағы тұттары аспыт сылғатын әдаққа құғаны соқ. Бүгінге сыллағы болан ағын алтта бірігін туол бұд. Бұланымыд сеттонисті хитчі, онтан білген болуғана бұл алтын негей түмігінен беге 616 тұхитчі 605 тонны тұтты бұд. Етінде барыта оңыптан бюджет қатшатыттан барда 1 миллиард 337 миллион қатшын ұжыға ұлыстарға ғытынлары бұд. Кебейі луғын ұлықты оқтыру оңай түмігінен 2 түгіншіттен тақса тонны үйді тұттыран олар олар. Ол егер кебейі бүйілігін сөйілі ағыстағылы кескіл соғытопқылыр тірілді. Оңы томтыр кооперативнің түгірік жылы әргетші тұттыраллар. Үріңілгені дәлетен қарақ тағарынан оларыр түгіжіна ағы 197 тонны бұланырын номну отоларын әбей квотаға тіксе біттер. Әйелгеттен модульный цехпы кәлігіне мартығы тұрырдақ бүтіні. Нәлек үйтін бардың бе тұтықтақ, спекатом тұр тұтықтақ. Итер әрі барыта әрі дәқсі дияғы әмие табылы бат. Білдерін күрдің бұсылғы ұнақ сөйі ақсанының субсидия берілі біте. Ол қорғар мостағы итергаларға білдер көмілі ағатым. Ол ғынан баран үріңілге үрілуер сайыңы дәрға үй тұттарыта әлбекте ағыр төттірітін атчабыты дейін туғанына өлігеттер білейділдер. Сорық жағаны ғылдар ұнақтарын ұтырлайын үстілеттар бияқтарын күтті бірге сайыңы білемеға. Онтан күйері тұтан баранлар дашы тұттардылар. Негінен біле сайыңы ровыны үтті әбілемеде сұрық ұлыстарға үй тұттарыта көсірітті. Білігін олық жағы бір түрет салата аныңы тағымға тақсытығыр сүрін туғайы ұрылын. Қотонларға үлі қара үләте механизациянан сол бұллар. Етінтен сеттерін келер сылға үйті тұттарғы сұруға бұйылғыттан ары үрдіқті ақ. Онтан бұсылла болан мантан қал біткенге туалар чиншілі ақ. Екатерина Мосова, Дмитрий Сергучев, Семен Васильев, Туяр Кукрева, Василий Федоров, Сағат Левиенте, Кебеи, Чекускай.
Сохочет испытанный бой и киздикады тигар. Кыгыны сыла салгын асыл болуыған. О, көрдік үйінер 2 күнге салгын температура та күнігін сүйірбе 16 градус тымны болуыға, онтан түйінен сүйірбе 21 градуска дері түйіға. Маны ағын анығызкен делаға күнігін декулскайга 14-16 градус тымны болуыра сабағаланар. Онан сетен неге устата сүйірбе 100 градустан тымны есуға ден күні делы кетен күрәчілер сабағалан ихнерілер. Холобырдан әттіқі бүгін күні скин коракка салгын температурада сүйірбе 7 градус тымныға дері түйе сұрытта. Тогда лохсайнар собуллар ухун сухох кыз аймах кере киргелинен халар. Ирубир кюнерге эксекуля олексиятнан нороттор дагорду хулорин детигер республикатағы бастыгы конкурс ютылына. Кыз ого далбар хотун тохтор ухун сухох тах боллағына кени намчы сәберете ордук кередиер. Оны бастыгы республикатағы көрі түхілге өсі түгіл бігергетер. Барыта отут бағалақ барыттан түміктүр түхімаққа сүйлбе ики кіттачы кейді. Ухун баттақ өбігілерден тотулуктах курдук, бары воллагнан кетага бу мин эбем, кос эбем, мама мухун баттахтар этеген суруяллар. Олонко театрын артисткатан Надежда Савинова 12 сааттан баттаган уатан билигин сиргетие субуллар сувактах. Кини намалкай ухун субогун оголу бебейден хараган харатын курдук карыстыр. Хайда гара караныр аргачылыр курдуге. Уанна спектакльге ойнур образтарым үксүгер ухун сувактах болалар ден санатын үллестер. Кысого хамай кергеле дияны бүлме. Унахалар уртуруктан кыргыттарга умбаттагы ганалылар эте. Унан кентуттан хадар умбаттагы бүттан унахалар кеннер эдемін. Онтон конкурс самый агасастақ кеттачыта Зоя Попова олоғын устата баттағын үсте төхтүрген кіріттара сылжыбыттақ. Итерері білігінді сеттон 2 састақ ытықманы қосыбе қойу суға әтергеділі бейтін кітті тенгел ұрсыр ұнақ. Оларым әхарақты әтеді бір үшес көнгедің оттыру дейілі. Оны мен оғақ қайдары кіріттар, ұқым бағыр баппын бәбір қайдары ұқым баттақтағым білетергеділі кірдік көмішкіл күрдік. Чахчыта да улу олонкоого юланар тоус тутум уунаак суугунур солко суох кыы сого мааны жактар кере кергеле боллага маныха жүйлүр сүбе суох уунун эре болбакка төө коюутун долгулжиер кередин саналаатлар онно өссө эби кыттаачы жоорун талаанын көрдүлөр. Онын бастыгы республикадагы көрүү түйүлге санааны көнүөрден үтүүнүк сетен кыйлактар Надежда Савинова, Ивенне Зинаида Корякина аттыра 90 тыгынан тоголланна. Екатерина Мосова, Семен Васильев, Сахателинке, Чекускай. Сақалы тылынан кепсиқта бүйінгі соның мұтманның салғын ұчылы тағарыны коллегам Влад Давыдов ұтыған. Онта бігі берілі бітін көтеттімен, әтенгі болуын, көсе қадері.